Dad, tyrd i chwarae. Chwarae. Dad, rydyn ni eisiau chwarae gyda ti. Rydyn ni mor ddiflas. Blant, mae'n rhaid i mi weithio, ond mae eich nyrs newydd ar ei ffordd. Nyrs newydd? Nyrs newydd? Beth? Helo, mae eich danfoniad yma. Os gwelwch yn dda, arwyddwch yma. Dad, ydy hwn yn robot go iawn? Ie, Aleg, dyma dy nyrs robot. Gadewch i ni ei ddadbacio. Ac mae angen i ni sganio'r cod clwan hwn i'w actifadu. Helo, fi yw eich nyrs robot. Enw, Steffi. Oed 9 mlwydd oed. Hobi, gymnasteg. Hoi, mae hyn mor cool. Enw, Dasha. Oed 8 mlwydd oed. Hobi, plymio. Enw, Aled. Oed 7 mlwydd oed. Hobi, peldroed. Mwynhewch gyda'ch nyrs robot. Blant, byddai yn y swyddfa. Hwyl. Hwyl. Nurse robot, pa bethau cwl allwch chi ei gwneud? Rwy'n gallu addasu fy ngolwg. Lliw oren. Gwyr. Lliw pink. Nurse robot, allwch chi symud y soffa? Crowch ef i lawr. Gys, roedd hynny mor ddwys. Mae'r nurse robot mor gryf. Nurse robot, allwch chi drwsio tegannau? Mae fy nghath hoff wedi torri. Dasha byddaf yn gwneud un newydd i ti. Proiectio'r tegan 3D newydd wedi gychwyn. Mae'r prosiectio'r tegan wedi gwblhau. Gallwch chi gymryd, Dasha. Double o double, diolch. Mae hon yn gath robot. Rwy'n caru'r gath robot hon. Diolch, nurse robot. Nurse robot, rwy'n llwglyd. Fi hefyd. Fi hefyd. Aled, Dasha, Steffi. Mae'n amser bwyta. Sganio'n digwydd. Yn deniogel wedi ganfod. Cychwyn sgan iechyd. Beth? Sganiach? Dasha, mae angen i ti fwyta brocoli. Steffi, mae angen i ti fwyta gwymon. Aled, mae angen i ti fwyta sbigobus. Dylwn i glirio'r bwrdd cyn cinio. Na. Blant, nid yw'r bwyd hwn yn iach. Gall bwyta gormod ohono wneud i chi deimlo'n sal ac nid yw'n dda i'ch corff. Ceisiwch bob amser ddewis yr opsiynau iachach. Steffi, rwy'n meddwl bod hwn yn syniad drwg. Nid yw hyn yn edrych yn flasus. Ew. Mae gwymon, brocoli a sbigoglis yn iach i blant oherwydd bod ganddynt lawer o fitaminau a mwynau sy'n eich helpu i dyfu'n gryf. Cymerwch beth rydych eisiau. Sylw, bwyd afiach wedi ganfod. Gweithred angenrheidiol. Bwyd afiach wedi ganfod. Bwyd afiach wedi ganfod. Nawr mae'n amser am bryd iach. Rydym wedi gorffen ein bwyd. Allwn ni fynd i chwarae nawr. Cychwyn amserlen plant. Gall Dasha ac Aled fynd i chwarae. Hei, beth am fi? Steffi, mae'r system wedi nodi bod gennych brawf mathemateg pwysig yfory. Hei, beth sy'n bod? Mae angen i ti wneud dy waith cartref. O, gwych. A cofiwch, blant, rwy'n gwylio chi.
wedi'i gwenu ganfod. Steffi, rhowch eich ffôn yn y carchar ffôn ar unwaith. Iawn. Amser i astudio a gwneud eich gwaith cartref. Amser am fynd am dro. O, beth ddigwyddodd? Asia i ddim symud. Robonain, mae angen help arna i. Robonain, mae'r batri yn fy nghar wedi rhedeg allan. Allwch chi fy helpu? Os gwelwch yn dda? Cychwyn modd gwefru. W, mae'n gweithio. Diolch, Robonain. Dydw i ddim yn hoffi'r Robonain yma. Mae hi'n difetha fy ngherbyda. Gadewch i ni roi Bruce da i chi, la bebe. Dasha, cychwyn cysylltiad o bell gyda'r telia. Mae'r cath robot hon yn eithaf rhyfedd. Gadewch i ni wneud hyn am nawr. Hei, Aled. Dasha, dydw i ddim yn hoffi'r Robonain yma. Mae hi wedi difetha fy nghar. O na, gwrandewch, rwy'n credu ei bod hi'n fy ngwylio trwy'r cath robot hon. Hei hogia, sut mae pethau? Hwn? Yi, ai wir, ai. Rwy'n credu bod angen i ni guddio. Dewch. Gadewch i ni geisio ei ddiffodd. Hei, nain, rwyf am siarad â chi. Opsi, nid oedd hynny'n gweithio. Steffi, Dasha a Leg, rydych chi mewn amser allan am geisio fy diffodd. Eistedwch yma a meddwl am eich gweithredoedd. Dasha a Leg, rwy'n gwybod sut i stopio'r robot. Gallwn dreinio ei batri. Mae ei batri eisoes yn isel. Swnio'n dda, ond sut? Mae gen i gynllun penodol ar gyfer hynny. Neidr. Peidiwch a bod ofn a Led. Mae'n ar gyfer y Robonain. Neidr, Robonain. Modd dileu wedi gychwyn. Rwy'n ofni cymaint. fi hefyd. Os gwelwch yn dda, helpwch. Mae mab a batri yn isel iawn. Bydd y system yn cael mewn 3, 2, 1. Batri isel. Batri isel. Iaith, fe wnaethom ni hynny. Yi, fe wnaethom ni hynny. Dad, dewch yma. Dad, dewch yma. Dad, dewch allan. Gadewch i ni chwarae. Gadewch i ni chwarae. Dad, dydyn ni ddim yn hoffi'r Robonain yma o gwbl. Rydym am chwarae gyda chi. Iawn. Ni adyn rhyw robot gymryd lle teulu. Dim ond gyda rhai rydych chi'n ei caru y gallwch greu atgofion. Dwi'n caru fy nghasgliad. Beth yn y byd ydy o'n symud? Rhaid i mi drwsio hyn. Ble mae fy hidlaeth? Eich beth sy'n digwydd? Eich? Le, pigachi enfawr. Credwch. Gad i ni guddio yma'n gyflym a diffodd y goleuadau. Eish, pwy yw hwnna? Rhaid i mi gael fy nhegannau i gyd yn ôl cyn iddyn nhw lusgo popeth, ond yn gyntaf, rhaid i mi gael fy hidlaeth yn ôl. Beth mae pigachyn ei wneud yma? Ydy pigachyn dawnsio yn fy stafell fyw? Mae'n edrych yn hapus, fy hidlaeth i.
ID. Draw yma, helpwch rhywun, help rhywun. Diolch, Dasha, deithos ti jyst mewn pryd. Dim problem, Stefi. Felly beth ddigwyddodd yma, Stefi? Daeth fy nhegannau I gyd yn byw ar rhedeg I ffwrdd, allu di gredu hynny? H, wir? Ges I un yn ôl, ond bydd angen dy help di gyda'r lleill. Wrth gwrs, bydda i'n helpu. Her wedi derbyn. Gad I ni ei dal nhw. Iawn, gad I ni ddo hyd i'r tegannau. Allai ddim credu hyn, mae'n goeden enfawr. I am Groot. Rwy ti'n giwt, ond a ddewais I Stefi y byddwn i'n dy droi di'n ôl. Amser mynd yn ôl i'r silff. I'm Iron Man. Hi, Steffi. 4 siblings. Manya kids. O, mor cool, ond mae'n amser dy droi di'n ôl yn decan i'r on man. Dere mlaen. Edrycha arno fe. I'm Batman. I work alone. Batman, rwy ti mor hwyl, ond mae angen I mi dy droi di'n ôl yn degan. Gad I ni fynd yn ôl, Batman. Gwrthrychau'n hedfan. Triciau da, Harry, ond mae'n amser mynd yn ôl. I am here. Plus Ultra. Huh? Oh my! Yes! I'm Loki of Asgard. Ish, ble mae'r un go iawn? Beth, I ble wnaethon nhw ddiflannu? Dim siawns, mae e'n teleportio. H. Dala I D. I'm looking for adventures. Hero is dangerous. Beth sy'n digwydd yma? Amser mynd yn ôl. Beth? I'm here to take over this room. Ti eto, ond un meddwl ein bod ni wedi cytuno'n gynharach. Dim fy nychry ni ar ôl wyth pwynt 00 y nos. Iawn, darth y hyder yn ôl ar y silff. Dewch ymlaen. Diolch, Dasha. Ferched, edrychwch beth ges I o hyd iddo hydla. Stopia, Aled. Stopia, na. Hei, beth ddigwyddodd? Oops, fi yw Hild, AA. Bydd popeth yn iawn. Ddim yn gyfforddus. Stefi, mae'r babi yn crio. O, na. Mae'n iawn, fy mabi. Os gwelwch yn dda, peidiwch â chrio. Ysych chi Cheich, bydd mamni yn eich clywed. O, perffaith.
hyn yn llawer gwell. Un olaf. O, na. Peidiwch â chrio, os gwelwch yn dda. Hei, Stefi. O, mae gen i syniad. Peidiwch â chrio. Gadewch i ni wneud cryf i'r babi. Iawn. Wedi wneud. Blanceden. Stefi, gadewch i ni roi'r babi yn y cryf hwn. Iawn. Diolch, Aled. Hi? Mae'n mamgu. Gadewch i ni fynd i'r gwely yn gyflym. Roedd hynny'n wirioneddol agos. Ai, Aled, amser cysgu nawr. O na, nid hyn eto. Mae'n iawn, babi, paid â chrio. O, efallai bod y babi yn llwglyd? Dwi ddim yn gwybod. Byddaf yn ôl. Peidiwch â chrio, peidiwch â chrio. Aled, mae gen i fwyd. Ha ha ai, neis. Mae hwn ar gyfer dad. O, psia. Dwi ddim yn meddwl bod y babi yn ei hoffi. Gadewch i ni roi cynnig ar lai. Mae'r babi yn cwympo i gysgu. Steffi, Aled, mae'n amser cysgu. Cael cysgu da, Stefi. Ti hefyd, Aleg. Mor anghyfforddus. O na, peidiwch â chrio. Stopiwch, peidiwch â chrio. O, na. Mae fy mabi yn crio hefyd. Rwy'n meddwl bod y babi newydd wneud ei fusnes. Arhoswch, mae gen i syniad. He, ble wyt ti'n mynd? Aled, efallai bod angen iddyn nhw wneud ei busnes? O, ai. Weithiodd. Mae'n mamgu. Gadewch i ni fynd, Aleg. Stopiwch yn union yno. O, psia. Mae'n ddrwg gen i, mamgu, dylai ni fod yn y gwely, ond rydym yn chwarae yn lle. Iawn, cer i'r gwely nawr. Gallwch chwarae ar ôl eich nap. Mae nap yn eich helpu i orffwys a theimlo'n llawn egni i chwarae a dysgu trwy'r dydd.